Piali, neno toca Lilical-Tonac. Hoy, cuando el sol alcanzó su cenit, nosotros llegamos a la sexta casilla de la cuarta trecena, el tonali Chicuase Coatl, 6 serpiente, un tonali del rumbo del Tlahuistlampa, por donde sale el sol, el color es el rojo. Recuerden que estamos en la trecena Xochitl, cuyo regente es Huehuecoyotl, que es una advocación de Tonacatecuhtli, el señor de la fiesta, del baile, del canto, de la danza, y también de la fuerza creativa, que es nuestra fuerza sexual. Bueno, esta serpiente es una serpiente tonada que baja, viene, corre por esta tierra maravillosa y entra al Mictlán, a ese lugar que corresponde al numeral 6, porque el regente, el acompañante de este número es Mictlantecuhtli, el señor que resguarda los saberes sagrados ahí, en ese espacio de silencio y de creación donde naciera el perfume de las flores. Y con este señor Mictlantecuhtli viene un ave de ojos grandes, que es la Chicuatli, que va y viene de ese espacio de silencio y de creación a este Tlalticpac maravilloso y nos trae mensajes. En el signo Coatl tenemos a Chalchiutlicue, la de la falda preciosa, la de la falda de Chalchihuites, la señora que representa al agua que corre sobre la tierra. Recuerden que ella fue el cuarto sol cosmogónico. ¿Y saben quién es el Señor de la Noche? Su dualidad, Tlaloc. Así que hoy tenemos a los dos grandes que representan a el agua que nos contiene en este espacio-tiempo maravilloso, ese licor que fertiliza la tierra. Además, recuerden que el nombre de Tlaloc también alude al que está hecho de tierra. Bueno, pues tengo aquí unas palabras que espero que te gusten en relación a este tonali. Y también quiero mandarle un saludo a Valeria. Valeria es mi estudiante y ella es Chicuase Coatl. Hoy la vi al mediodía y le recordé, le dije muchas felicidades, hoy es tu tonalversario. Bueno, estas letras también están inspiradas en la esencia de ella. Ochicuase Coatl, serpiente en el punto número 6. El número que amarra la victoria al combate, sabiduría que se desliza entre lo oculto y lo evidente, pulso de la tierra que respira y se transforma. De ti emana la Xucoatl, el arma de Tlaloc, esa serpiente luminosa que es el rayo, que es el trueno, ese rayo que hiende la noche y despierta el entendimiento, estruendo y luz serpentina que desgarra el Mictlán, provocando el goce, la conciencia, el placer de ser. En tu piel, que renace y se desprende, llevas la impronta de la metamorfosis, el ciclo incesante de morir para vivir. Como la mente que al no cambiar se anquilosa y muere según el vaticinio del profeta Roken. Eres la dualidad que en el cosmos se trenza, Quetzalcóatl y Yayauquitezcatlipoca, luz y sombra, espejo humeante y pluma preciosa, fuerzas que engendran lo tangible y lo invisible, el abrazo que une al Zipactli con Tlaltecuhtli. Los Tlamatinime, hombres de conocimiento, guardianes del saber antiguo, en ti reconocen la danza de la energía, oh Chicuacecoatl. Las nubes que preñan la tierra, ríos que fecundan, el trueno que anuncia la lluvia, el pulso vital. Eres el flujo incesante que fertiliza el alma, la pasión que empuja al hombre más allá de sí mismo, como el agua que corre y no se detiene, la corriente impetuosa que da la vida y el movimiento. Bajo tu regencia, Huehuecoyotl, el coyote viejo, advocación de Tonacatecuhtli, señor de nuestra carne, se despliega la sabiduría ancestral en esta trecena. Y Mictlantecuhtli, el señor del Mictlán, custodio de los huesos y saberes olvidados, tiene en este tonali la gracia de en la noche y en el silencio regalarnos la poesía, el canto. La Chicuatli, lechuza de ojos profundos, ave nocturna, que perfora la oscuridad,
nos acompaña, nos guía en este sendero velado, revelando lo que a simple vista se esconde, la verdad que se anida en el corazón del enigma. Oh Coatl, quinto signo del oriente brotas, con Chalchutlicue, señora de la falda preciosa, el agua que corre, dualidad de Tlaloc, señor de la noche, licor fertilizador que nos contiene, otorgando a tus nacidos la fluidez del río, la sensibilidad para sentir el mundo, la adaptabilidad para ser cauce y no solamente un dique. Eres la medicina que sana, la justicia que equilibra, la prudencia que acecha, la riqueza que fluye, la longevidad que se estira, el rejuvenecimiento eterno, la inmortalidad que se insinúa en cada muda de piel. En ti, Chicuacecoatl, 6 serpiente, se funden los misterios, el fuego que transforma, la pasión que impulsa, la curiosidad que abre caminos insospechados, el don de ver más allá del engaño, de la ilusión y de abrazar la tristeza para liberarla, como la serpiente que se despoja de su antiguo yo. Somos dichosos hoy bajo este signo, porque Chicuacecoatl es la intuición despierta, el corazón sensible. Somos capaces de dialogar con nuestro pensamiento, de influir con esta vibración y de buscar la sabiduría para ser cautelosos, sigilosos, igual que la Chicuatli, y encontrar en el reino de Mictantecuhtli lo que anhelamos. Oh Chicuacecoatl, emblema de lo sagrado y lo terrenal, puente entre lo consciente y el subconsciente, que tu fuerza nos impulse, que tu sabiduría nos guíe y tu constante renovación nos recuerde que la vida es un cambio perpetuo, una danza sin fin. Y nuestro conjuro es el siguiente: hoy, en el crisol de mi sangre que aún late, yo soy Chicuacecoatl. Y en este instante de plena vida me asumo también con estado de muerte. Me desprendo del dolor, de las cadenas que oprimen. Entonces, transfigurado, soy lo que la Xucoatl es: fulgor que desgarra la sombra, energía pura, el calor que aviva la flama, el llamado que estremece, la voz que enciende la voluntad y los sentidos despiertos. Soy el corazón vibrante, con honda raíz, llego hasta el Mictlán. Yo soy ese que fluye, ese caudal inagotable. Soy la expresión florida, la sonrisa intacta del recién nacido, sublime y perpetua. Un placer compartir. Si te ha gustado esta lectura, dame un like. Recuerda, suscríbete en mi canal en YouTube y en TikTok, Lili Caltonac, porque Lili Caltonac no te abandona. Hoy nos toca hacer esa serpiente maravillosa que durante el día, fíjense que hoy estamos en la oportunidad de cargarnos de mucha energía. Vamos a hacer precisamente esa Xucoatl, esa serpiente luminosa que va a lanzar un gran rugido ahí en el Mictlán. Vamos a encontrarnos en ese lugar maravilloso, vamos a hacer ese río que corre, que fluye, ese mismo Tlaloc anunciando que en la vida hay que ser fértiles. Bueno, pues nos vemos muy pronto. Onca Timotimati. Timota.